Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh, yawˇ hui htaꞈ laꞈ shawˍ g'a piˇ ve, yawˇ hui ve bon htaꞈ g'a k'awꞈ dawˇ nawˇ ve, yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ ve hk'aw lo awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˇ kaꞈ laꞈ shawˍ ehˉ teˇ hpaˍ g'a piˇ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ le le awˬ yanˇ chi htaꞈ G'uiˬsha hk'aw piˇ laˇ leh, chi hk'awꞈ htawˇ ha lehˬ k'a g'a te peuˬ ve awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi aˬ htoꞈ shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ e haꞈ pehnˇ ve, yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ e haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn, awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh awˬ lawn ehˉ ngaˇ ceuˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui yaˇ ehˉ liꞈ hkawˇ k'a ve aꞈ tanˍ leh, yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ k'a ve, hkawˇ yehˬ k'a ve, leh bon uiˍ hkawˇ yaw ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ e haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. Awˬ e hk'aˬ ma haꞈ pehnˇ ve, awˬ e haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ ve, awˬ e ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ, awˬ e ve bon htaꞈ shaiˍ cawˇ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ htaꞈ tanˍ leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˍ leh, chiˇ mvuh laˬ ve chi teˇ hkui hk'a gaˬ yoˬ. Awˬ caˉ lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ tawn hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ lawn ehˉ ngaˇ maˬ htaꞈ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ponˬ leuˉ k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ awˬ pa awˬ e ve bon hk'e taw awˬ bon uiˍ ve teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha haꞈ ponˬ leuˉ k'o, ngaˬ hui ve awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve aꞈ kehˉ uiˍ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ e haꞈ pehnˇ ve k'oˆ lehˬ, yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yuˬ leh tawˇ pa haˉ te leh tehˆ baˬ laˇ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Peuˬ ve Laˇ huˍ hkawˇ k'o, yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ law k'o peuˬ ve yoˬ. A naiˉ mehˆ le, a naiˉ mehˆ, a tuˇ miˬ shiˆ le, yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ca hpeuꞈ maˍ maˇ peuˬ, ca chiˇ mvuh maˇ peuˬ, ca yuˬ tehˆ leh maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve, maˇ jaˇ ve awˬ e haꞈ pehnˇ ve. Hk'e k'o, awˬ yanˇ ngeh chaweh ve hk'aw lo awˬ lawn ehˉ ngaˇ maˬ htaꞈ ceh, ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ e bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, ngaˬ hui ve awˬ e lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon tuꞈ hkanˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon haˍ g'awˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon meuꞈ ve kaˆ ve, ngaˬ hui awˬ pon naˬ ve gawˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon beˬ ve lawˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon suh ve, suh lawˬ lawꞈ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui ve awˬ e k'oˆ chi a, k'ehˉ te leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ e ve mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, laꞈ mehˍ laꞈ sha g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ, yawˇ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. G'a hpanˍ laˬ taˍ ve yoˬ. G'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ, ka naˉ uiˍ 8 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ le. Awˬ e nawˬ htaꞈ paw la piˇ kuiˬ a puˉ cehˬ hawˉ lo ngaˬ nawˬ htaꞈ nawˬ tu piˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu, Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ, liꞈ dawˇ chi teˇ maˬ tcuhˉ tcuhˬ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ve maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn dawˇ nyi htaˇ, Liꞈ hpu chi teˇ dawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ lawˬ. Liꞈ hpu ve tawˇ hkawˇ lo ngaˬ hui ca g'aw leh na maˇ g'a tcuhˉ kuiˬ maˇ hpeuꞈ k'o le. Awˬ e nawˬ htaꞈ paw la piˇ kuiˬ a puˉ cehˬ hawˉ lo ngaˬ nawˬ htaꞈ nawˬ tu piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi a, yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ naˉ, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ g'a k'oˆ k'o, a sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ e lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ chaw teˇ hkeh hpehꞈ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, laꞈ mehˍ laꞈ sha g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ meuꞈ ve haiˬ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve, suh ve naˬ ve tuꞈ ve hk'a hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ e g'a hkanˍ pfuhˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui chaw teˇ hkeh chaw teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ e chi hk'e g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu chi teˇ tawn teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˇ k'ai puiˉ ve htawˇ, Awˬ e ve bon htaꞈ k'oˆ ve lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Teˇ pawˆ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ e g'a hpanˍ laˬ taˉ ve awˬ ceuˬ maˇ nga e k'oˆ ve le. Caˇ k'oˆ maˇ peuˬ, poˆ hehnˇ jaˇ. Chi pa taw chi taw taw biˇ lawꞈ ve awˬ e yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ leuˇ puiˉ kaꞈ awˬ e ve awˬ bon a k'oˆ ve chi lehˬ, maˇ leuˇ cawˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hkawˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ hui ve awˬ e lehˬ, a shaꞈ shaˍ mawˇ la k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ leuˉ leh shaˍ te shaˍ haꞈ ve. Ngaˬ hui ve awˬ e chi oˇ yaˇ taˍ paw la gehˇ leh yaˇ miˇ haˉ taˍ heuˆ leh paw la gehˇ htaˇ yaˇ ehˉ haꞈ puiˉ ve hk'e le, oˇ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ, yawˇ ve haꞈ tcuhˆ yeˬ la ve, haꞈ tcuhˆ naˉ la ve, yaˇ teˇ g'aˇ paw leuˉ haꞈ, nyiˇ g'aˇ paw leuˉ leh haꞈ, shehˆ g'aˇ paw leuˉ leh, yaˇ maˇ leh, yaˇ aˬ maˇ haꞈ k'ai ve haꞈ ve yawˇ k'ai ve awˬ e teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yaˇ maˇ jaˇ leh ca g'awˆ baˬ toˇ ve, hk'aˬ ma yaˇ teˇ g'aˇ haiˬ leh awˬ luˬ kuiˇ hpehꞈ sheˉ kaꞈ, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ca g'awˆ baˬ ve ca g'awˬ k'oˍ toˇ ve awˬ e maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ paw k'o haꞈ, nyiˇ g'aˇ paw leuˉ, shehˆ g'aˇ paw leuˉ haꞈ, oˇ shaˍ paw shaˍ maˇ, a shaꞈ shaˍ mawˇ la k'o shaˍ, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aw tiˉ cawˬ le. Awˬ e geh tiˉ cawˬ ve, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ haꞈ, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ haꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hk'aw tiˉ cawˬ le. Awˬ e geh lo ceh tiˉ cawˬ ve le. Chi pa taw Liꞈ hpu maˍ laˇ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ 23 ka neˉ 22 awˬ hk'aw lo, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve nawˬ e htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ te. A shaꞈ mawˇ peuˬ ve nawˬ e htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. Nawˬ e a shaꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ la ve awˬ e htaꞈ naˍ taweh taˇ te ceˇ mehˍ, naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ te ceˇ, hk'a mvuhˇ hk'a na-e taˇ te ceˇ. Shaˍ mawˇ la k'o shaˍ, awˬ e haꞈ pehnˇ ve naˉ jaˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ e htaꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh piˇ. Shaˍ mawˇ la k'o shaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ e hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve yaweh puiˉ ve mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu chi teˇ tawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve, awˬ e awˬ hk'e shaˍ mawˇ la k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ shaˍ leuˉ leh haꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ e shaˍ mawˇ la k'o shaˍ vuiˇ k'ai ve cawˬ maˇ mehˍ. Maˇ nyi gaˇ ve, chaꞈ ve, awˬ shaˉ nuˬ ve, maˇ caˍ maˇ taw gaˇ ve, maˇ ga piˇ gaˇ ve, maˇ nyi gaˇ ve, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ byaˇ uˉ byaˬ hpehꞈ ve k'o, awˬ e awˬ shaˍ te shaˍ mawˇ la k'o yaˇ haꞈ k'aˉ ve ngaˬ yaˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ na ngaˬ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ e shaˍ mawˇ la k'o shaˍ vuiˇ vuiˇ haꞈ pehnˇ ve, nyi bawˬ a chaꞈ a nuˬ a k'oˆ leh, chi hk'e hpehꞈ ve law. Chi pa taw chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ 23 ka neˉ 22 awˬ hk'aw lo, a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve nawˬ ve awˬ e htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh lehˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te tehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo, a shu ve awˬ e a shaꞈ mawˇ la ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh, awˬ e htaꞈ haꞈ ve maˇ la piˇ-oˆ tehꞈ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aˇ peu g'aˇ hpfuh kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ e haꞈ pehnˇ ve hk'e taw gawˬ daꞈ ve g'aˇ hpfuh g'aˇ peu kuiˬ maˇ cawˬ le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui leuˉ leh na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aˇ hpfuh g'aˇ peu kuiˬ naˉ, a yeˆ a waˍ taˆ naˉ neˬ le g'a k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aˇ hpfuh g'aˇ peu kuiˬ aˉ g'uiˬ ha cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve aˉ g'uiˬ ha hk'e taw gawˬ daꞈ ve chehˇ pyawˬ ve awˬ ti maˇ cawˬ. Chi teˇ maˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shiˍ taˍ cawˇ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo haꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ yaˇ haꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ haꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ ve, bon shehˍ hpaˇ ga daꞈ laˇ ve, bon shehˍ hpaˇ chaw haꞈ daꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ ve kaꞈ laiˉ pawnˇ suhˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ e haꞈ ve aꞈ kehˉ biˇ daꞈ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Tawˇ chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a tawˇ tcuh gaˇ. Haꞈ pehnˇ ve cawˬ maˇ jaˇ htawˇ kaꞈ, awˬ e haꞈ pehnˇ ve hk'e taw biˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. g'aˇ hpfuhˇ g'aˇ peu kuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ htawˇ kaꞈ, awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve aˉ g'uiˬ ha hk'e taw gawˬ daꞈ ve awˬ ti maˇ cawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi dawˇ nawˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai-oˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 1 leh 2 ngaˬ hui g'aw k'ai-oˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ pon daꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te-oˬ. Biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ e haꞈ pehnˇ ve hawˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, gawˬ daꞈ ve awˬ e haꞈ pehnˇ ve hawˉ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ chehˇ-oˬ. Awˬ e ve tawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ k'o, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ sha gaˇ le. Maˇ naˬ gaˇ maˇ gawˬ gaˇ, co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Miˇ yaˇ geh maw maw g'a chehˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ co maˇ zuhˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ co maˇ zuhˬ g'a shiˍ k'ai htawˇ teˇ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yaꞈ, awˬ pa e nyi ma zuhˆ tuˬ ve, awˬ pa e a na taweh te ve, awˬ pa e hpu peu shi peu dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ te ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa e hkawˇ maˇ na ve teˇ hpaˍ, co maˇ zuhˬ leh a shaꞈ g'a shoˆ k'ai ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi htaˇ a htuˇ dawˇ nawˇ laˇ ve shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, haꞈ pehnˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, awˬ e haꞈ pehnˇ ve hk'e taw, biˇ daꞈ ve maˇ cawˬ ve hawˉ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, gawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ e haꞈ pehnˇ ve hawˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ leh co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ. Awˬ e tawˇ taˇ shaˍ. Awˬ e nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ yaw. Awˬ e maˇ dawˇ cawˇ ve kanˉ taˇ te. Awˬ e htaꞈ ha lehˬ tuˬ te piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tehꞈ, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ hui ve awˬ e haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve pa taw, nyiˉ-ehˍ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kaꞈ hpuˉ-ehˍ ve cuˇ g'uiˬ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve, awˬ suhˍ k'oˆ ve nyiˉ-ehˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ nyiˉ-ehˍ ve chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ cuˇ g'uiˬ geh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ neˇ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo nyiˉ-ehˍ ve awˬ suhˍ g'uiˬ chi lehˬ, yaˇ awˬ pon hpuˉ-ehˍ ve mehˬ jaˇ ve cuˇ g'uiˬ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ e haꞈ pehnˇ ve awˬ bon pa taw, nyiˉ-ehˍ ve kaꞈ hpuˉ-ehˍ ve hpehꞈ k'ai ve, ngaˬ hui awˬ e cuˇ g'uiˬ dawˬ uiˍ la ve deˇ deˇ yoˬ. A laˇ, awˬ e cuˇ g'uiˬ dawˬ uiˍ la deˇ deˇ yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ dawˬ ve chi awˬ, cuˉ aꞈ dawˬ ve dawˇ ve yoˬ. Cuˉ aꞈ dawˬ ve yoˬ. Dawˬ ve htawˇ awˬ g'uiˬ hpuˉ-ehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ hpuˉ-ehˍ ve awˬ g'uiˬ chi awˬ hk'e hk'aw la le. Awˬ e ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ ve, chi pa taw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ e ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ uiˍ la chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh shehˍ piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve, awˬ lawn k'o awˬ suhˍ dawˬ uiˍ la ve, yaˇ teˇ g'aˇ hu teꞈ tuˬ a sheh k'awˇ ha pa hu ve 10 ha pa paw ve, yaˇ teˇ g'aˇ paw g'a tuˬ awˬ pon awˬ e awˬ suhˍ hk'aˬ ma g'a jawˇ ve, awˬ suhˍ jawˇ la leh a shaꞈ g'aꞈ maˇ mi k'o g'a suh la tuˬ ve, chi hk'e taw taw suh miˬ hpawˇ naˆ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw teˇ hkeh hpehꞈ tuˬ hu paw laˇ ve, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon htaꞈ shaiˍ tuˬ ve hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ te hk'awꞈ piˇ ve chi lehˬ, le, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yaˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo le, awˉ lawˉ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, chi hk'e haꞈ shaˉ piˇ ve, bon te hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e cuˇ g'uiˬ awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ dawˬ uiˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ k'awꞈ te shaiˍ piˇ ve k'oˆ ve chi, te shaiˍ piˇ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw yaꞈ hk'aˇ shaiˍ piˇ k'oˆ chi hpu shi shaiˍ piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw toˆ k'o te shaiˍ piˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ te shaiˍ piˇ ve kanˉ chi awˬ htaꞈ le, awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, te caˍ te taw piˇ ve, awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ na yuˬ ve chi awˬ te shaiˍ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'e ve haꞈ shaˉ piˇ ve, dawˇ nawˇ ve hk'aw te shaiˍ piˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, chi hk'awꞈ nyiˇ chi awˬ hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ chi leˆ ve ceˇ cawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e htaꞈ Awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ jaˇ tehꞈ dawˇ k'o, awˬ pa awˬ e bon htaꞈ ngaˬ te shaiˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, chi teˇ hkui nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ loˬ. Ngaˬ e bon htaꞈ ngaˬ te shaiˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hkanˍ yuˬ. Hk'aˬ hk'e te shaiˍ piˇ tuˬ le? Chi hk'e haꞈ shaˉ piˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Te shaiˍ ve kanˉ chi awˬ hk'e hpu shi piˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve, te caˍ te taw piˇ ve, hu piˇ ve, ga piˇ ve, suh lawˇ hk'aˇ tiˉ haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh te hk'awꞈ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ e ve bon htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ nawˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ awˬ e htaꞈ suh lawˇ hk'aˇ tiˉ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ tehꞈ le, awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ hui ve awˬ e lehˬ, cawˬ ve hk'e caˍ piˇ gaˇ ve, maˇ cawˬ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ caˍ piˇ gaˇ ve k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ, cawˬ a k'o kaꞈ yaˇ caˍ piˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Maˇ cawˬ k'o kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ shiˍ kaꞈ caˍ piˇ gaˇ jaˇ ve. G'a k'awꞈ k'oˆ k'o, awˬ e maˇ g'a caˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Awˬ e maˇ g'a caˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaˇ g'a caˇ k'o, nyi hk'aˇ suh ha lehˬ chehˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ e geh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ e maˇ g'a caˇ kaꞈ meuꞈ jehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaˇ g'a caˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a caˇ k'o, ha lehˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ e geh tiˉ cawˬ ve. Chi hk'a shuˍ, awˬ e maˇ g'a veuꞈ deh kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ k'o nyi maˇ hpehꞈ, shu g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ veuꞈ a leh tawˆ gaˬ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a veuꞈ g'a deh k'o, ha lehˬ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve lehˬ awˬ e haꞈ pehnˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, awˬ e hpu teˇ pehꞈ maˇ cawˬ. Haꞈ shaˉ ve teˇ nyi baꞈ kaꞈ, yaˇ g'a caˇ tuˬ, yaˇ maˇ g'a meuꞈ jehˇ tuˬ, yaˇ shu law shaˉ law shiˍ tuˬ, awˬ e maˇ g'a yehˇ kaꞈ yaˇ haꞈ piˇ haˆ g'a ve, piˇ ve, piˇ g'a ve haꞈ pehnˇ ve chi, awˬ e haꞈ pehnˇ ve geh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Maˇ caˇ g'a g'a kaꞈ yaˇ caˍ piˇ g'a ve, maˇ yehˇ lawꞈ lawꞈ kaꞈ yaˇ yehˇ tcuh g'a ve, maˇ g'a veuꞈ kaꞈ yaˇ haꞈ awˬ kiˇ daꞈ daꞈ te hpuiˉ g'a ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, awˬ e geh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ deˇ ve, hk'aˬ hk'e te deˇ le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te maˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te maˍ le. Awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ shaiˍ piˇ cawˇ ve hpu htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ taˇ ha k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ caˍ maˇ taw maˇ haꞈ shaˉ, awˬ bon maˇ te hk'awꞈ piˇ kaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ chi hk'e te maˍ piˇ chehˇ lawˬ k'oˆ ve, chi awˬ hk'e maˍ yaꞈ jaˇ ve maˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha taˇ k'o peu eˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e maˇ caˍ maˇ taw kaꞈ G'uiˬsha taˇ k'o peu eˬ ve yoˬ. G'uiˬsha taˇ k'o awˬ pa awˬ e bon maˇ dawˇ nawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e te maˍ yaꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ keu piˇ ve maˍ keu piˇ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 15, ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 15 ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ taˇ ha leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ caˍ piˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te hpiˆ jaˇ ve, yaꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha tanˇ ve, G'uiˬsha tanˇ ve awˬ pa awˬ e dawˇ nawˇ leh bon te hk'awꞈ piˇ ve maˇ caˉ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ceh tanˇ leh awˬ pa awˬ e te poˬ k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha tanˇ cawˇ ve k'o taˇ, G'uiˬsha bawˇ k'o G'uiˬsha piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve bon shehˍ hpaˇ awˬ pa awˬ e nawˬ hui te piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ maˍ cawˇ piˇ ve. Chi pa taw, teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui maˇ caˇ, maˇ caˇ g'aꞈ, maˇ veuꞈ g'aꞈ, maˇ yehˇ g'aꞈ ve, mawꞈ k'aw hk'aw hehˆ dawˬ a yuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpeꞈ tawˆ leh, yaˇ k'awꞈ caˍ piˇ g'a ve awˬ e haꞈ pehnˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ e geh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi htaˇ ngaˬ hui htaꞈ hu paw laˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui ve awˬ e haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ tehˆ tuˬ awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. K'awꞈ dawˇ a nyi. Aˬ sheh naˍ baˬ teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui henˇ laˬ peuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ e haꞈ pehnˇ ve kehˉ uiˍ leh, awˬ e haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ tehˆ g'a ve awˬ ceuˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ kaˬ kaˬ nawˬ ca mawˬ a laˇ? Maˇ mawˬ. Chi pa taw, yaꞈ sheh htaˇ awˬ lawn lonˉ ma k'oˆ k'ai ve, yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ e haꞈ pehnˇ ve, yaꞈ nyi dawˇ nawˇ. Awˬ e haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Awˬ e suh peuˬ htaˇ hehꞈ, dawˇ nawˇ leh hawˬ ve taˇ te k'oˆ ve le laˇ. Awˬ e maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ e suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, vaꞈ dawˆ ve, nuˇ dawˆ ve, hpu shi laiˉ chi shehˉ peuˬ leh awˬ hk'e, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ te ve k'oˆ ve chi daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon maˇ cawˬ ce. Nawˬ awˬ pon teˇ k'o awˬ meꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ e awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw, awˬ e htaꞈ haꞈ k'o, suh peuˬ htaˇ hawˬ leh, suh peuˬ htaˇ bon te ve k'oˆ ve chi taˇ te. Maˇ suh sheˍ htaˇ chi beuꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ e haꞈ k'o, naˍ baˬ teˇ, awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ. Awˬ e htaꞈ haꞈ k'o, hk'a dehꞈ te caˍ te taw piˇ. Awˬ e htaꞈ haꞈ k'o, hk'a dehꞈ hu piˇ. Awˬ e htaꞈ haꞈ k'o, hk'a dehꞈ ga piˇ k'oˆ ve chi yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi 2024 hk'aw, awˬ e aˬ htoꞈ shinˉ nyi awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ k'ai taˍ peuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ taˍ leh, awˬ e g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ e nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ e ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ e haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ e dawˇ law taˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, awˬ bon jaˇ le.